Jambo. Welcome to Tayari.live's free and fun Swahili learning series. This is a simple and immersive way to learn Swahili. Let's get started. In today's journey we will learn about the family in Swahili. But first, let's have a story. I like to read. Ninapenda kusoma. Author. Mwandishi. Leta Machoga. I like to read. Ninapenda kusoma. Who can I read to? Je, nitamsomea nani? My sister is asleep. Dada yangu amelala. Who can I read to? Je, nitamsomea nani? My mother and grandmother are cooking. Mama yangu na nyanya wanapika. Who can I read to? Je, nitamsomea nani? My father and grandfather are repairing the car. Baba yangu na babu wanakarabati gari. Who can I read to? Je, nitamsomea nani? I can read to myself. Ninaweza kujisomea. Time to practice some sentences. I like to read stories. Ninapenda kusoma hadithi. I will read a bedtime story to the baby. Nitamsomea mtoto mchanga hadithi ya kulala. I will read a story to my brother. Nitamsomea kaka yangu hadithi. I can read myself a story. Ninaweza kujisomea hadithi. Can you remember these words from the story? In Swahili, a sister is called Dada. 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 In Swahili, a brother is called Kaka. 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 In Swahili, a mother is called Mama. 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 In Swahili, a father is called Baba. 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 In Swahili, a baby is called Mtoto mchanga. Mtoto mchanga. Mtoto mchanga. Meet Abby. Abby is very sad. She wants her family. Calling upon all family superheroes to come to the rescue. Let's go. Let's learn about Abby's family. This is Abby's family. Hii ni familia ya Abby. This is Ali. Ali is the father. Huyu ni Ali. Ali ni baba. This is Amina. Amina is the mother. Huyu ni Amina. Amina ni mama. This is Abdi. Abdi is the brother. Huyu ni Abdi. Abdi ni kaka. This is Abi. Abi is the sister. Huyu ni Abi. Abi ni dada. This is Kaya. Kaya is the baby. Huyu ni Kaya. Kaya ni mtoto mchanga. This is Oji. Oji is the dog. Huyu ni Oji. Oji ni umbwa.
Good job, superheroes. Abby is happy and cheerful. See you next time.